langsung dicoba. Oke, detect. Saya belum terbaca. Coba install drivernya. Oke.
tak ada sinyal. Setelah diinstal kok malah tidak ada sinyal ya. Input sudah benar HDMI. Kita coba pas. Kita pasang lagi. Dan detek mandaan. Tidak detek. Coba pakai yang VGA. Tag. Dan detek. Setelah diinstal software VGA tidak detek, hang. Dan ini hang. Kita coba matikan. Hidupkan lagi. Apakah bisa tampil? Ini input HDMI. Oke. Tadi sempat nggak kedetek. Setelah install driver, nunggu loading. Tidak muncul, tidak display. Kipas masih muter, tapi tidak bisa display ke monitor, hanya bisa sampai ke Windowsnya saja.